Nasaun membru Komunidade País Lian Portugés, CPLP, kongratula autoridade Timor-Leste tanba organiza eleisaun prezidensiál tinan 2022 ho kredivel, livre no pasífiku. Deklarasaun ne'e fó sai husi portavós observadór eleisaun prezidensiál husi CPLP, Embaixadór José Guerreiro Alves Primo, durante konferénsia imprensa iha Hotel Novo Turismo Dili, segunda-feira, loron 21, fulan Marsu tinan 2022. A missão da CPLP constatou igualmente que foram asseguradas as liberdades cívicas e os direitos dos cidadãos, designadamente à participação no processo político do país, através do exercício do direito de voto, no respeito da igualdade, do sufrágio universal e da liberdade de expressão e de associação. Por conseguinte, a missão de observação eleitoral da CPLP congratula as autoridades de Timor-Leste pela realização das eleições credíveis, livres e pacíficas, que muito contribuem para o reforço das instituições democráticas, para a coesão nacional e para o amplo exercício da cidadania e participação política. A missão de observação eleitoral da CPLP reafirma ainda a sua confiança no respeito por parte de todos os atores políticos envolvidos da vontade expressa pelos eleitores. Misaun observadór eleisaun husi CPLP mós orgullu ho kapasidade ne'ebé hatudu husi CNE no STAE organiza no realiza aktu eleitorál ne'e, no felisita dezempeñu responsavel husi kompeténsia membru sentru votasaun sira ne'ebé kumpre prosedimentu hotu ne'ebé estabelese tiha ona no implementa eleisaun ida ho di'ak iha ambiente COVID-19. Komunidade CPLP reafirma eleisaun demokrátiku ho nia partisipasaun másimu durante pilár fundamentál husi boa governasaun, estabilidade no dezenvolvimentu ekonomia. Misaun observadór eleisaun CPLP, kompostu husi ema na'in 16, marka prezensa iha Timor-Leste, hahú loron 11 to'o loron 27, fulan Marsu tinan 2022. Iha loron votasaun, misaun ne'e fahe ekipa hitu, ne'ebé kobre munisípiu Dili, Aileu, Ermera, Likisá no Manatuto. Iha loron eleisaun konsege observa sentru votasaun 131 no la rejistu impedimentu ruma. Reportajen Celestina Falo, Ana Rosária, Televizaun Timor Post.